Jibril qila wa man ma'aka qala Muhammad qila wa qad ursila ilaihi qala na'am qala qila marhaban bihi wa lan hayyahu Allah min akhin wa min khalifatin fa ni'mal akh wa ni'mal khalifah wa ni'mal maji'u ja'a. Faputiha lahum faja'ala yamuru bin nabi wan nabiyyin ma'ahum ar-rahtu wan nabiyyina ma'ahum al-qawmu wan nabiyyina laisa ma'ahum ahadun thumma marra bi sawadin 'azimin saddal ufuqa faqala man hadza al-jam'u qila Musa wa qaumuh walakin irfa' ra'sak fa idza huwa bi sawadin 'azimin qad saddal ufuq min zal janibi wa min zal janib faqila lahu haula'i ummatuk wa siwa haula'i sab'una alfan yadkhuluna al-jannah bighairi hisab. Falamma khalasa fa idza huwa bi Musa ibnu Imran. Rajulun adimun tiwalun ka'annahu min rijali Shanu'ah kathiru sya'ri law kana alaihi qamisani lanafadha sya'ruhu dunahuma fasallama alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam faradda alaihi salam thumma qala marhaban bil akhi salih wan nabiy salih thumma da'a lahu bi khairin wa qala yas'amu an-nasu anni akramu bani adam 'ala Allah min hadha bal huwa akramu 'ala Allah minni falamma jawazahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam baka faqila lahu ma yubkika qala abki li anna ghulaman bu'isa min ba'di yadkhulul jannata min ummati aktsaru mimman yadkhulul jannata min ummati yaz'amu banu Israil anni akramu bani adam 'ala Allah wa hadha rajulun min bani adam khalafani fid dunya wa ana fi ukhra falau annahu fi nafsi lam ubali walakin ma'ahu ummatuh thumma sa'ida ila sama'is sabi'ah. Alhamdulillah, hari ini kita kembali hadir di majelis kita ini dengan berkat taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan taufik hidayah terus diberikan kepada kita, amin ya rabbal alamin. Pelajaran kita tentang Isra wal Mi'raj sudah sampai kepada langit yang kelima hari ini, memasuki langit kelima, dan insyaallah hari ini kita jauh perjalanan sampai ke 6. Jadi hari ini 2 langit. Yang pertama di langit kelima Nabi kita bertemu dengan Nabi Harun. Kemudian di langit yang ke-6 Nabi kita bertemu dengan Nabi Musa. Nabi Harun lawan Nabi Musa berdua banding, sama-sama anak Imran. Summa sa'ida ila sama'il khamisah. Kemudian naiklah Nabi kita ke langit yang kelima. Fastaftaha Jibril, lalu meminta bukaan oleh malaikat Jibril akan pintu langit. Qila man hadza, lalu ditanya oleh penjaga langit yang kelima, siapa ini? Qala Jibril. Qila wa man ma'aka, siapa beserta engkau? Qala Muhammad. Qila wa qad ursila ilaihi, apakah dia diutus? Qala na'am, iya. Qila marhaban bih wa ahlan, selamat datang, hayyahullah, dihormati, dimuliakan oleh Allah, min akhin, daripada seorang saudara, min khalifah, daripada seorang khalifah, fa ni'mal akh wa ni'mal khalifah, dia adalah sebaik-baik saudara, sebaik-baik khalifah, wa ni'mal maji'u ja'a, dan kedatangan Nabi itu adalah sebaik-baik kedatangan. Fa futiha lahuma falamma khalasa fa idza huwa bi Harun. Jadi di langit nang kelima pertama Nabi kita bertemu dengan Nabi Harun. Wa nisfu lihiyatihi bayda, setengah daripada janggut Nabi Harun itu putih. Wa nisfuha sauda, dan setengahnya lagi hirang. Jadi sapanggal putih, sapanggal hirang. Takadu tadribuhu ila surratih, artinya min tuliha, hampir-hampir janggut Nabi Harun itu sampai ke pusat, panjang benar. Jadi limpat pada dada, parak sampai ke pusat. Cuma tadi nampak sapanggal hirang, sapanggal putih. Cuma tibak di mana? Kata nang putihnya nang hirangnya. Kira-kira di atas kalau lah, nang di atas putih, nang di bawahnya hirang. Ujar itu bakas dipegang, dikacak oleh Nabi Musa. Nabi Musa itu biasa
emosi Nabi Musa. Kisahnya ketika ditinggalkan oleh Nabi Musa munajat ke gunung Tursina, Nabi Harun disuruh menjaga umat sekalinya sampai umatnya menyembah patung anak sapi. Mbah melihat itu yang di fa'alqa al-alwah itu dilimparakan ini padahal membawa perintah Allah sudah pakulih munajatna. Yang kada kagedangan lagi dilepas langsung nang didatangi dang sanak tadi dang sana apa maka sampai kayak ini. Wa hauluhu dan keadaan Nabi Harun tadi di langit nang kalima. Wa haulahu atau wa hauluhu di sekeliling Nabi Harun itu qaumuhu min Bani Israil. Ada kaum daripada Bani Israil, umat sidin. Wa huwa yaqussu alaihim dan waktu itu Nabi Harun sedang bercerita, sedang berkisah atas mereka. Jadi model kayak kita ini duduk Bani Israil tadi Nabi Harun duduk di tengah-tengah dikelilingi oleh kaum sidin dan Nabi Harun itu sedang berkisah. Fasallama datang Nabi kita lalu mengucap salam. Faradda alaihi salam lalu menjawablah oleh Nabi Harun salam. Tsumaqala lalu berkata Nabi Harun marhaban bil akhi saleh wan nabi saleh. Selamat datang wahai saudara yang saleh, wahai nabi yang saleh. Kemudian mendoakan tsumma da'alahu bi khairin. Lalu mendoakanlah oleh Nabi saleh terhadap nabi kita dengan doa kebaikan. Faqala man hadza ya Jibril lalu berkata Nabi kita siapa ini wahai malaikat Jibril. Qala hadzal rajul al-muhabbab fi qaumih ini adalah seorang laki-laki yang dicintai oleh kaumnya. Jadi Nabi Harun itu disayangi benar oleh kaumnya. Harun ibnu Imran, ngarannya adalah Harun ibnu Imran. Ada dua nabi, tadilah berdua bading diutus Allah. Jadi ini termasuk di antara nang istimewa atau lain pada nang lain. Kalau jadi istimewa ngaranna sakali diutus langsung berdua bading. Berdua bading ini bersama-sama pulang kada nang berbagi wilayah atau nang ini di hulu, nang ini di hilir kada kemana-mana berdua. Sama-sama diutus kepada Bani Israel. Nabi Musa lawan Nabi Harun. Dang sanak nang tatuha kalau nalah Nabi Harun nang ading Nabi Musa. Kedua-duanya itu balain sifat. Itu dulu tuh lah balain sifat. Lalu digabungkan kedua sifat ini menjadi sempurna. Nang saikong kasih sayang, lemah lembut, nang saikong keras. Itu sifatnya dah. Jadi Nabi Harun itu kasih sayang, lemah lembut. Nabi Musa sifatnya keras. Lalu bergabung berdua ini sukses dakwah. Jadi yang paling banyak umat selain daripada Nabi kita itu Nabi Musa lawan Nabi Harun. Paling banyak pakulih. Jadi disebutkan karena di bawah itu Nabi di tengah perjalanan antara langit kelima dan langit keenam itu ada, walaupun kalau ulun terjemahkan kebanyakan ini. Nabi kita itu melihat nabi-nabi beserta umatnya. Ada nang banyak umatnya, ada nang tak kurang, ada nang sedikit, ada nang pakulih berdua, ada nang bertiga, ada nang saikong, ada nang kada saikong. Lalu Nabi kita melihat ada seorang nabi disertai umat saling banyakan. Nah ini nang mengajutakan Nabi kita. Siapa itu? Itu Nabi Musa. Ujar Jibril, ujar malaikat Jibril. Itu Nabi Musa. Umatnya saling banyakan. Nah, lalu kapingin kalau Nabi itu model kapingin hiri nang bagus tuh mau jaka kayu itu juga umatku banyaknya. Lalu ujar Jibril coba lihat di sebelah situ. Nah bepaling Nabi kita dilihat sekalinya jauh lebih banyak lagi. Nah itulah umat kami. Nah, jadi artinya nomor satu Nabi nang terbanyak umatnya Rasulullah. Kemudian nang kedua Nabi Musa. Nabi Musa dan Nabi Harun tentunya tuh berdua. Karena di dalam diri Nabi, nah ini penting pulang. Sifat Nabi Musa lawan Nabi Harun itu terkumpul di dalam diri Nabi kita. Jadi lemah lembutnya ada, kerasnya ada. Nah, tinggal kayaknya bisa-bisa menampatakan kapan. Nah, ini yang penting.
Kapan harus lemah lembut, kapan harus keras. Wayah parlo keras, seorang lemah kan kada nyamannya lah, kada nyaman. Wayah parlo lemah lembut, seorang keras kada nyaman juga. Nah itu Nabi kita itu di dalam Al-Quran petunjuknya sebenarnya jelas saja, itu ujar Allah asyidda wa alal kufar ruhama bainahum. Nah, ketika lawan orang kafir harus keras-keras, tetapi ketika terhadap sesama orang baik-baik artinya lemah lembut. Ini sebenarnya satu pelajaran yang bagus kalau kita perhatikan. Nah, karena ini bukan hanya kisah tentang Nabi, tetapi kisah di dalam Al-Quran secara umum itu barataan gasan pelajaran, gasan kita. Jadi kadang-kadang sekadar tahu kisah, tuntung sudah. Ada ini gasan ilmu, gasan kita, gasan dipakai, gasan dipraktikkan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Aku kada Nabi, ya ini bukan masalah Nabi. Tetapi memang ada tugas Nabi itu adalah berdakwah, mendidik. Barataan tugas kita ada dakwah dan mendidik, bahkan terutama umat Rasulullah. Jadi umat Rasulullah ini diantara keistimewaannya karena diberi tugas berdakwah tadi, mendidik walau di dalam lingkungan masing-masing. Sebagai contoh misalnya ayat Al-Quran itu nang rancak aja kita dengar, qu anfusakum wa ahlikum nara. Itu hukumnya ujar ulama fardu ain. Fardu ain menjaga diri dan keluarga. Nah, jadi kada diri aja tah. Kewajiban kita itu menjaga diri kita wajib. Nang kedua menjaga keluarga kita. Arti fardu ain itu barataan bibinian lalakian. Jaka kayak di rumah tangga tuh kada nang kewajiban laki aja tuh kada berdua laki bini. Ku ampusakum tuh kewajiban abahnya, kewajiban mamanya, sama aja. Kayak apa supaya keluargaku ini selamat daripada api neraka. Nah di situ harus ada dakwah, ngarannya harus ada pendidikan. Nah, nang supaya sukses pendidikan itu harus digabung antara lemah lembut dan keras. Nah kayak itu pulang enggak pelajarannya tak lalu lama gagal pendidikan, tak lalu keras gagal pendidikan. Ulun ingat ujar guru amannya kita tuh misalnya jaka-jaka wajah sidin contohnya tuh nang bagus itu dibagi. Jadi kayak Nabi Musa, Nabi Harun juga. Mama, ibu itu nang biasanya lemah lembut kasih sayang. Nah itu model kayak cara Nabi Harun tadi. Tetapi bilanya sudah mamanya kayak itu, abahnya makalahan harus nang keras. Jadi bukan, tapi karena di dalam praktiknya kan nang terus keras, kada maksudnya tuh nya ada wayahnya anak-anak kita tuh kada maase keras andinya aja. Nah itu perlu abah tampil. Mama itu menakut-nakutani, ayo kamu nyakada maase kene ku kada akan lawan abah. Nah kayak itu tak. Jadi abah tuh walaupun sebujurnya abah sayang juga, tetapi harus dinampakkan bahwa sarik mudanya diulah-ulah benar aja. Kayak Nabi Musa itu sebenarnya penuh dengan kasih sayang, tetapi kayak itulah sifat sidin tadi supaya, karena memang Bani Israel itu orangnya keras hati. Bani Israel itu orangnya keras hati. Nah, jadi perlu pendidikan yang keras kada melawan ini bukan penyarikan, kada lain lawan arti penyarikan, tetapi memang keras di dalam pendidikan. Karena ketika nya keras tadi harus tampil nang kawama malamahakan nang keras ini. Nah, itulah Nabi Musa ya kada lawan Nabi Musa kacau. Ya contohnya ditinggalkan 40 hari aja oleh Nabi Musa, kada sanggup Nabi Harun. Itu pelajaran juga kesan kita tuh amalnya talalu lemah. Tadi tuh kada kerasnya, ya kita kada kawa mengatur rumah tangga kita tuh. Kenapa maka kita kada kawa mendidik anak-anak kita menjadi qurratu ayun? Kada kawa kita mendidik anak-anak kita menjadi orang saleh karena kita talalu lemah. Harus diimbangi. Ini Nabi Harun saurangan aja berdua lagi bini, Nabi Harun ini bukan menghinakan Nabi Harun lah. Nah, jadi harus ada berimbang itu tadi harus ada. Bahkan kalau nyakawa duanya tadi kayak Rasulullah di dalam diri sidin lah takumpul asyidda alal kufar, di dalam diri sidin lah takumpul rohama ubainahum. Artinya melihat situasi. Ketika anak kita masih aja dipadahi, disuruh dididik hakun aja, itu nang nampak memang nang utama sifat itu kasih sayang. Nah, kerasnya itu sewaktu-waktu aja. Nilainya pina
berapa kali dipadahi sudah pindah karas, ada aja ininya jangan diliatakan, cagar rusak anak kita, ini tanggung jawabnya sampai ke akhirat. Nah, jadi kayak itulah sebenarnya pentingnya di binian bisa mendidik lalakian, bisa mendidik abah, bisa mendidik mama, bisa mendidik, itu penting. Dan ini salah satu ilmu nang hilang, hampir hilang. Jadi banyak orang nang penting kawin, nilainya sampai umur ada nang hendak belaki. Kada tahu sakadar, bukan sakadar balaki, bener aja bisa balaki, kada sakadar itu. Ini adalah calon berpasangan untuk menjadi dua sepasang pendidik kayak kisah Nabi Musa lawan Nabi Harun. Nang akan membawa manusia ke dalam surga, membanyaki umat Rasulullah, membanggakan Rasulullah. Nang jadi sebenarnya napa? Menjadi penyambung hidup kita. Penyambung hidup itu artinya walau kita mati secara zahir tetapi hukumnya tetap hidup. Jadi dengaran panjang umur itu salah satunya di situ. Kita itu panjang umur ketika kita berisian anak soleh. Kayak guru kita tak. Walau Sidin sudah meninggal tetapi anak Sidin dua, lalu dua orang itu menjadi orang-orang besar karena orang-orang hebat, itu sama aja sebenarnya, guru masih hidup. Darah daging Sidin masih ada. Tetapi nang saleh makalahan waladun salihun kalau dah. Jadullah amunnya kada saleh, kada ada manfaat apa-apa, kada ada kiriman apa-apa ke dalam kubur. Nah, jadi di sini penting pelajaran kita hari ini, pelajaran kayak apa supaya kita ini bisa kayaknya mendidik generasi yang akan datang. Kewajiban hukumnya itu. Bila kita menyia-nyiakan itu menyakitkan di dalam kubur. Ada seseorang perempuan kena ada bibinian, hendak dimasukkan Allah ke dalam neraka. Ada kisahnya kena di hari kiamat. Nya kada hakun ujarnya, ya Allah, ulun kada hakun masuk neraka kecuali orang tua ulun berdahulu pian masukkan ke dalam neraka karena ulun kada dididik oleh mereka. Maka abahnya mamanya jaga ke surga. Lalu ditarik, kada jadi ke surga. Dimasukkanlah mamanya abahnya ke dalam neraka lawan anaknya tadi. Ada kayaknya terjadi kayak itu, ada kayaknya di padang mahsyar kita melihat sudah dipadahkan Nabi kayak itu, pasti terjadi. Cuma itu pelajaran aja, peringatan kesan kita supaya kita jangan kayak itu. Pendidikan anak itu paling penting bagi kita. Pendidikan agama lebih penting daripada kayak apa pamakannya, kayak apa usahanya, kayak apa rumahnya dan lain-lain. Pendidikannya, takwanya atau solehnya atau itu dong paling penting. Maka apa ini kan ilmu mendidik ini, bahkan kadang-kadang seseorang sudah guru batita atau guru sudah belum tentu bisa mendidik. Karena guru wayin itu bisa melajari ilmu nang dikuasainya aja. Bila menguasai matematika bisa melajari matematika benar aja. Ahli nahwu bisa melajari nahwu benar aja. Ahli sharaf bisa melajari sharaf benar aja. Tetapi belum tentu bisa mendidik anak. Karena ilmu ini bukan sekadar untuk guru aja kan. Ini ilmu pendidikan kayak apa cara mendidik anak nang ditinggali ilmunya oleh Rasulullah, tetapi kada dipelajari lagi oleh manusia, oleh orang Islam. Ini nang perlu pulang kita gali. Dan kepentingan ibu-ibu, kepentingan bibinian ini luar biasa. Aturannya tuh bibinian ini beratahan orang-orang nang ahli pendidikan. Aturannya itu amun hendak beisian generasi nang baik akan datang. Kenapa? Karena bibinian ini nang pertama dulunya mengandung, nang kedua menyusui, ya kalau lah melahirkan. Kemudian pendidik pertama. Pendidik pertama itu berpengaruh budaya kayak kertas putih, itu permulaan membelangi, mewarnai, itu bibinian. Makanya di dalam hadis Nabi itu menyuruh hati-hati pilih nang terbaik. Itu di dalam hadis itu mesti bini nang disuruh pilih, hati-hati ya, ke bahasa kita tuh memilih bini. Kadada hati-hati memilih laki. Kenapa? Karena nang ianya amun bibinian baik sudah paribasanya itulah bibinian tuh baik. Biar lakinya kan udah baik, anaknya insya Allah baik. Kenapa? Karena nang mendidiknya.
Tetapi kebalikannya, biar lakinya baik, tetapi bininya jahat, anaknya jahat. Kenapa itu? Karena nang mendidik bininya nang jahat. Kan itu tuh. Jadi penting kalau bibinian tuh menjadi orang baik, karena ini tanggung jawabnya pendidikan. Makanya lalakian nang dipadahi Nabi tadi, ujar Nabi, takhayyaru linutafikum. Takhayyaru itu artinya kalau ikhtiar itu kan memilih. Tetapi di situ kata-kata khair itu pilih nang baik maksudnya tuh. Pilih nang baik. Hati-hati memilih, jangan tak salah pilih. Pilih nang bujur-bujur baik, jangan kena baik rupa bener aja. Takhayyaru linutafikum. Nutaf itu jama daripada nutfah. Nutfah itu air mani. Artinya nanggasan ma'andak paung. Kan paung manusia itu air mani. Kamana ada pot, dibuat ke dalam potnya persamaiannya tuh, itu rahim. Takhayyaru linutafikum. Pilih nang terbaik untuk menaruh nutfah kamu. Yang itu pesan Nabi. Fa innal irqa dassas. Karena sesungguhnya urat-urat nang bersambung di dalam rahim itu akan mempengaruhi nutfah tadi. Jadi walau sebaik apapun lalakian, orang sudah bibit unggul, terbaik, orangnya soleh, orangnya alim, orangnya macam-macam lagi, baiklah, berarti sehat jasmani, sehat rohani. Berarti nutfahnya tadi, maninya tadi ini mani unggulan karena. Tetapi ketika ditaruh di dalam rahim nang kada unggul, itu mempengaruhi, rusak juga, kada seunggul abahnya lagi. Jadi artinya mulai di dalam rahim sudah berpengaruh. Maka turunlah kualitas anaknya tadi, kada kayak abahnya lagi, maka abahnya hebat. Napa anaknya maka kada hebat? Inya wadahnya fa innal ilqa, urat-urat nang di dalam rahim itu dasas, itu menular. Hati-hati. Ini lalakiannya, hati-hati lalakiannya memilih bini. Jangan asal rupa bagus bener aja. Kalau guru masih anu pangurun tuh asal kada purun menurut teh, jangan asal burit genel aja jadi kayak itu. Banyak tuh hadis-hadis kadang sebuting itu aja tuh, banyak lagi tentang menyuruh hati-hati memilih bini pada dasarnya tuh eta. Karena kayaknya inya nang menyusui. Amun namanya kada tapi tahu halal haram di biniannya pulang karena banyak susunya napa kabar? Haram juga pulang, mempengaruhi pulang lawan anak kita. Nya kada tahu pendidikan, kada penyampaian, kada memperhatian pendidikan anak. Amun nang abah boleh jadi kena aur, kada sanggup. Beratan hendak mendidik anak, mendidik bini di rumah seorang kada gawi. Kecuali memang abah ini harap benar, gawian beres, bini dididik, anak dididik, tak uyuhi jadinya uyuh benar. Amun hendak menghasilkan generasi yang baik, dah. Sementara tadi bini kada sanggup mendidik anak, berapa kali lipat jadinya tugas seorang, bacari seorang juga, mendidik bini seorang juga, mendidik anak seorang juga, ngalih benar. Apalagi nang bini ini melawan terus pulang, mau ngalihnya. Jadi makanya hendak nang maringanakan tugas lalakian tadi, takhayyaru linutafikum. Hati-hati memilih. Apalagi lalakian tadi kan sakandak aja memilih itu seorang bang nang menantu akan. Namun bibinian terpaksa menghadang ya kalau lah, lalakian memilih walaupun kada tantu hakun juga orang. Kada tantu hakun bang. Cuma pilihan tok di tangan seorang, kan kita menhandak lain berdatang coba-coba nya kada berhasil, pilihan kedua, pilihan ketiga. Jadi memilih ini maka sampai salah lah misalnya tuh kan itu rugi benar. Jadi itu model pandangannya tuh kayak itu bukan sekadar kawin berumah tangga rame kayak itu tuh kada sekadar itu, tetapi nang dipikirkan kayak apa kayaknya generasi nang akan datang anak cucuku kayak apa kayaknya orang-orang baik ke orang-orang soleh juga atau ada. Nah sampai ke situ maka lahan pelajaran ternyata. Jadi kita pada tahun ini sebenarnya pendidik harus sanggup mendidik, makanya cuma ada alternatif kayak apa kisah kada bisa mendidik pang ya. Nah disitulah nang kayak kisah keluarga Imran, tapi Imran nang lain Nabi Musa, Imran nang abahnya Siti Maryam. Dan ketika Imran meninggal, lalu Hannah ada ya lelah bini Imran lagi melahirkan Siti Maryam.
Dan bahkan di dalam kandungan Siti Maryam itu masih dalam kandungan lalu meninggal. Nah, ketika sudah meninggal nang laki itu seorang kada mampu juga mendidik, tetapi secara umum orang salihah bibinian nang baik, Hannah. Nah, lalu diserahkan lawan ipar Nabi Zakaria, tolong didikakan. Ya bahasa kita sederhananya tuh kayak itu. Itulah bibinian nang baik tadi tanya paham, seorang kada kawa mendidik, kada sanggup. Ada orang nang ahli mendidik diserahkan, lalu menjadilah Siti Maryam yang luar biasa menjadi ubakaramah pahabisannya. Itu berkat nang mama juga kalau tak jadi pahabisannya kayak itu. Walau kada babah pahabisannya tuh, walau kada babah asal bibinian nang baik itu anak-anaknya akan jadi orang baik. Nabi Musa, Nabi kita kan kayak itu juga. Nabi kita itu umur 2 bulan di dalam parut. Ya kalau lah riwayat nama tamatnya abah meninggal lawan mama aja dah. Sampai umur 6 tahun aja Jepang dia tuh cuma sambat tuh didikan mama nang didapat Nabi didikan abah kada pernah sama sekali. Dan itu pentingnya pendidikan. Jadi dasarnya cuma lah nang penting dasarnya ini kasih sayang, kita mengambil pelajaran daripada Nabi Harun ini dulu tah. Walaupun tadi amannya kada diimbangi, tadi lawan keras tadi itu berbahaya. Cuma dasar memang harus kasih sayang. Kasih sayang itu kenapa nah? Karena sabujurnya kasih sayang nang ada di hati ibu-ibu, terutama abah sama aja juga telah. Itu adalah daripada rahmat Allah. Bukan rahmat kita. Kita ini kan ada bisian rahmat. Rahmat Allah kepada si anak tadi, kepada manusia secara umum atau salah satu manusia itu ya anak kita. Itu kasayangan Allah kepada manusia. Kalau anak kita tadi ya anak kita, manusianya tadi. Itu diandak Allah di hati kita. Jadi nang sayang lawan anak kita tuh sabujurannya Allah. Dan bahkan nang terbanyak diandak di hati mama. Ada kisah lah Nabi zaman Nabi Bahari. Ada seseorang perempuan beisian anak halos, bibinian beisian anak halos, sambil memanggang roti. Jadi gawian di rumah nih memanggang roti. Jadi ada kamirannya, itu dibuat ke panggangan, beberapa buteng dipanggang. Sambil anak diandak bilanya membuat kamiran roti adonannya dah. Itu diandak anak, lalu padang diandak menangis anak. Jadi diandak ini bangkit sudah masak di itu langsung bilanya sudah mandak ini dikilek anak dikio. Lalu ada Nabi tadi lewat di situ maniak kelakuan itu tadi dah. Anak ini terpaksa benar aja anak itu terpaksa karena mesti dilepas penghendak memanggang roti. Lalu Nabi tadi bertakun lawan Allah, ya Allah, rahmat apa ini? Rahmat apa ini? Saya kasih sayangnya itu tak sambil bagawian tuh ya toh kau beraja manu anak nang menangis tadi menjadi tampok dicium pulang. Napa ini maksudnya rahmat ini? Ya ujar Allah itu wahai Nabi, itulah rahmatku sebenarnya nang ku taruh di hati perempuan itu. Jadi aku nang sayang lawan anak itu bukan ibu itu. Ujar Allah kan ikam hendak tahulah amun sifat ibunya itu nang aslinya sifat ibu nih. Inggih jar Nabi itu dah. Lalu dicabut Allah lah rahmat nang ampun Allah tadi. Dicabut Allah dari hati ibu tadi. Maka diandaklah langsung oleh ibu tadi. Anaknya lalu manggang roti lalu menangis. Imbanya menangis ini langsung diangkat dibuat ke panggangan roti langsung mati. Sarek melihat orang menangis tuh mau benam aja ambeh menangis. Dan itu jadi supaya ini kita merasa bahwa rahmat kita lawan anak-anak kita ini milik Allah. Ujar Allah, rahmatku itu kubagi 100. Satu rahmat itu kukirim ke dunia, kubagi-bagi di hati manusia dan binatang. Dengan satu rahmat itulah mereka saling kasih mengasihi. Seluruh ibu-ibu sayang lawan anaknya, seluruh abah-abah sayang lawan anaknya, guru-guru sayang lawan muridnya, ulama-ulama sayang dengan jirannya, murid-muridnya. Itu rahmat nang satu tadi. Dan aku simpan ujar Allah 99 rahmat gasan aku menyayangi orang beriman nang masuk surga. Jadi supaya kita menyadari dulu bahwa rahmat kita ini rahmat Allah. Gasan apa? Supaya kita sabar mendidik anak-anak kita. Jangan salah gunakan kan?
Karena merasa bila kita kada ada ilmu ini, bila kada tahu ilmu ini, kayaknya kita menganggap aku jadi sayang lawan anakku karena anakku. Nya anakku pang jadi ku sayangnya. Nah, lalu karena kita sayang, lalu salah paham di rahmat ini sudah sebutin. Jadi aku sayang karena anakku, sangkan kita kayak itu. Padahal nang jadi kucing misalnya tuh kenapa? Maka sayang lawan anaknya, ayam sayang lawan anaknya, harimau sayang lawan anaknya, kada memakan lawan anaknya, itu karena rahmat Allah. Amun sifat binatangnya aslinya dimakannya, jangannya bujur binatangnya. Cuma karena ada rahmat Allah, maka ibu-ibu binatang buas tadi tuh kada memakan kepada anaknya. Kayak itu juga kita kenapa? Maka kada membunuh lawan anak-anak kita. Itu karena rahmat Allah. Tujuan Allah memberi kita rahmat kepada anak-anak supaya kita didik ini sebaik-baiknya sesuai lawan suruhan Allah. Di sini nang salah paham tadi tuh karena kada paham ya. Lalu kita kira ini sayang aku lawan anak karena ini darah daging kok, sampai di situ aja. Ini darah dagingku jadi otomatis sayang, ujar kita. Lalu karena salah di situ, lalu salah pulang memaham caranya. Nangaran sayang, napa haja kehendaknya diturutakan. Walau bertentangan lawan hukum Allah, suruhan Allah. Nah disitulah jadi kita ini sebenarnya merusak generasi. Bertanggung jawab karena di hadapan Allah. Wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dzambin qutilat. Napa artinya wa idzal mau'udatu su'ilat, dan apabila anak-anak nang baru lahir akan ditanya bi ayyi dzambin qutilat, karena dosa apa kalian dibunuh. Jadi ada kisah pembunuhan anak zaman bahari. Anak bibinian kalau lah dibunuh kalau di zaman Quraisy. Itu kayaknya akan dipertanggungjawabkan nang membunuh tuh. Nah, tetapi bukan itu masalahnya, karena kita ini ya mungkin masih ada lah orang nang aborsi macam-macam lah. Cuma pembicaraan kita bukan itu. Di dalam Al-Qur'an disebutkan al-fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah itu lebih berat daripada membunuh. Jadi nang membunuh anak tadi tuh, membunuh anak itu akan dipertanggungjawabkan kena di akhirat. Baik nang karena supan tadi atau karena macam-macam, karena apa kalah kita sebabnya dibunuhnya anak itu bertanggung jawab kena di akhirat, akan ditanya. Nah, tetapi nang penting bahwa ada hukumnya kayak membunuh juga, bahkan disebut asyaddu, itu lebih berat. Ngarannya fitnah. Nah, ngaran fitnah itu yaitu salah satu jenis fitnah itu membiarkan anak-anak kita itu kada dididik agama lalu tersesat. Lalu bibinian inya pakaiannya kada islami, bergaul dengan bebas. Itu fitnah, ngarannya itu asyaddu minal qatl. Itu abahnya, mamanya akan ditanya juga di hari kiamat. Kenapa maka anak ikam sampai kayak itu gawian? Itu lebih berat daripada orang yang membunuh tadi, memang lagi halus dibunuhnya. Atau ada di ayat lain ini pahaman tafsir ulama dalam memaham itu. Ada lagi di dalam ayat lain kata, la taqtulu auladakum min imlaq. Jangan kalian membunuh anak-anak kalian karena takut kelaparan. Arti imlaq atau khasyat imlaq di dalam ayat yang lain. Jangan membunuh anak-anak karena takut kelaparan. Nah, tadi ada fitnah itu asyaddu minal qatl. Membiarkan anak kita sesat kada berilmu agama itu lebih berat daripada membunuhnya. Ada orang nang dipikirkan tuh kayak apa supaya anakku ini jangan kelaparan. Nyetakutan benar imlak, tapi kada dibunuhnya kada. Cuma lalu disakulahkan kayak apa supaya inya beisian ijazah, kayak apa supaya kayak kau bagawi, kayak apa penghasilan, supaya makmur, supaya sejahtera. Itu aja nang ditakutakannya fakir tadi aja nang nyetakutan benar kalau anak fakir. Nang penting kayak apa supaya inya sugih. Itu aja nang ada di otak abahnya, mamanya. Masalah agama kada diperduliakan, lalu iya nang anaknya tadi rusak jadinya nang sampai sudah jadi pejabat tadi himong, sudah jadi pejabat kada tahu korupsinya kada tak pikirkan enggak. Takwanya kada ada. Itu lebih berat tadi daripada orang nang membunuh anak karena takut fakir. Karena isinya sama aja takut fakir juga. Nang penting kayak apa supaya inya nyaman.
Kada peduli nang gawiannya riba, ayo nang penting ikam beisian toko gonal hibak pokoknya. Itu aja nang di pikiran tuh kada tahu kayak apa kayaknya urusan akhirat itu lebih berat tanggung jawabnya kayaknya di akhirat abahnya mamanya. Nah, supaya kita memperhatikan nang kekainan nang sabuting aja tadi ayat asal usul ayatnya tah anfusakum wa ahlikum nara. Peliharalah diri kamu dan keluarga kamu itu bukan dari kefakiran, bukan dari kehinaan, tetapi dari api neraka. Itu yang paling penting. Kayak apa supaya kita sekeluargaan selamat daripada api neraka. Ini yang kita takutanakan bukan api neraka, tetapi kayak apa inya penghasilannya, kayak apa kehidupan di masyarakat, kayak apa kayak kedudukannya supaya jadi orang terhormat hingga kayak itu aja. Supaya kayak apa, supaya pamakannya atau umur terjamin seumur hidup sampai mati. Itu nang kita pikirkan nang Tuhan kada menyuruh itu nang ujar Allah wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Sudah ku jamin aja masalah rezeki. Itu nang kita pikirkan benar sampai kayak apa supaya ini jadi pegawai. Ayo aku menyuguhkan dulu 50 juta asal ikan menjadi pegawai nyaman, aku kada perhatian lagi sampai mati. Kada tahu kayaknya gajinya nang dimakan saban bulan, apakah hukumnya tah? Itulah nang menyenangkan hati kita lah. Sementara tadi nang ku ampusakum wa ahlikum neraka ada kita pikirkan. Nah, kenapa maka sampai terjadi ini? Karena kita semakin jauh daripada ilmu agama. Itu aja permasalahannya tuh, karena kita kada tahu kayak apa garang petunjuk di dalam Al-Qur'an, kayak apa kisah pendidikan Rasulullah. Kasih sayang nang ada di hati kita. Gasan apa garang diberi Allah kasih sayang di hati kita lawan anak-anak. Supaya kasih sayang itulah nang maras kita sayang kita kalau sampai anak kita masuk neraka. Indah benar kita kalau anak kita masuk neraka, itu nang paling penting mengarahkan kasih sayang tadi. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Ada kalau lah itu ayat rancak dibaca bila orang bakal kawinan. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Itu tafsirnya mawaddatan wa rahmah itu al-aulad. Arti dan kami jadikan di antara kalian, antara suami dan istri, dijadikan mawaddatan wa rahmah, dijadikan anak-anak. Tetapi anak-anak disebut mawaddah wa rahmah, cinta dan sayang. Kalau anak kita sesuai lawan kehendak kita, sayang kita, cinta kita kayak itu cinta. Tetapi apabila kada sesuai, anggap misalnya kita menghendaki anak kita sehat, ternyata penggeringan. Kita menghendaki anak kita sempurna, ternyata cacat. Hendak menghendaki anak kita pintar, ternyata kada. Napa ada? Warahmah, maras, bahasa kita maras. Enggak kayak apa kan ngaran anak seorang nyem kada mawaddah rahmah, kada rahmah mawaddah, atau kada duanya. Itulah sudah dijadikan antara abah lawan mama. Gunanya kesan apa tadi? Supaya kita didik anak-anak kita ini diarahkan nang penting kayak apa supaya selamat daripada api neraka. Terutama, nah ulun pulang sekali lagi nih lah. Terutama kesan bibinian nih penting nih. Kan di sini nah di Kapoh nih. Berapa kali majelis lalakian berapa kali? Sore Jumat, lawan apa? Lawan malam Jumat berapa kali? 2 kali. Bibinian bang? Sekali. Pagi Minggu. Ulun baisian pesantren. Ada Minhajul Abidin, pesantren desan lakian binian kah? Lakian. Ada Baladul Amin, lakian binian. Lakian. Insyaallah di sini hendak ulah ngarannya pesantren Ibnu Athaillah Gasan. Binian. Banyak lakian, banyak binian. Majelis taklimnya 2 kali lalakian, sekali aja binian. Pesantrennya 2 buting, pesantren lalakian, sabuting pesantren binian. Ujar Allah, yusikumullah fi auladikum lizzakari mislu hadzil unsayain.
Allah berwasiat kepada anak-anak kamu, baik anak bujur atau anak di dalam ilmu disebut murid, sediakan, aku berwasiat, ini wasiat dari Allah, lidzakar, bagi laki-laki, mislu hadzil unsayain, itu 2 bagian daripada bagian perempuan. Lalakian memang lebih penting dididik, karenanya akan menjadi kepala rumah tangga. Tetapi nang banyak orang lalakian dididik malah bibinian kada dapat bagian, di situ salahnya. Bibinian harus ada bagiannya, walaupun memang kada seberat, kada sebesar bagian lalakian, tetapi ada tugasnya tetap ibu rumah tangga. Sabuting itu ada kalau kewajibannya kayaknya mendidik anak. Ada pun lalakian, kenapa maka tak banyak? Karena selainnya mendidik keluarganya, bukan hanya anak, bini dan anak, tetapi nya akan mencariakan pulang harta, napakah mang halal. Jadi tak banyak tanggung jawab lalakian, tak banyak mendapat bagian juga, itu sudah Quran yang memadahkan gitu. Tetapi amunnya orang sekedar lalakian aja bibinian kada dapat bagian, itu di mana sudah ingat sadikit kada dijurung pulang nang sadikit, itu baik dari segi pendidikan. Jadi di situ pentingnya pendidikan bibinian itu penting juga, kayak itu kadang yang dikalahkan atau ada mesti harus kita pikirkan. Cuman nih supaya kayaknya dipelajari kayak apa garang cara pendidikan tadi nang supaya menjadi ibu rumah tangga nang baik, satu nang bisa kayaknya menjadi napa ngarannya nang litas kuno ilaiha, menjadi penenang bagi suami. Nah itu sabuting tak. Kemudian kayak apa supaya menjadi madrasatul ula bagi anak-anaknya, madrasah nang pertama. Tadi itu mesti ada ilmunya sebenarnya, walaupun hari ini adalah ulun bicarakan itu terlalu banyak. Karena ilmu pendidikan Islamiyah atau tarbiyah Islamiyah itu terlalu panjang, kitabnya berjilid-jilid. Ancaman nang hari ini sekadar mukadimah, insyaallah kan betundaan apalagi, makanya tadi ulun insyaallah baulah karena secara khusus pondok pesantren aja, jadi kayaknya mudah-mudahan dari pondok pesantren itu kayaknya keluar tamatannya nih calon ibu-ibu nang akan merubah generasi nang akan datang. Kita ini kan kada kalau lagi muda nang pesantren bujur-bujur tuh nang pendidikan biasanya bibinian nang menghasilkan karena ibu-ibu nang jadi pilihan kan, insyaallah lalakian hendak mencari bini pas itu jah katandui. Nya sudah dididik akan itu nang tahayyarul linutafikum tadi tuh Nabi bang bebasan pilih-pilih nang orang nang ini calon ibu rumah tangga nang baik. Ya kalau itu aja kan usaha tinggi-tinggi, kalau usaha nang kayaknya jadi mantri peranan wanita kada usaha ketinggian gitu. Atau jadi pendakwah kemana-mana kan aku kurang lebih aja nang kayak itu kayaknya tenang penting bagaimananya bisa jadi amun inya nih ibarataan bisa beisian murid 100 aja dulu tah kayak tapi ini jadi pendidik nang 100 ini nah anaknya masing-masing kayak ulun aja tuh 5 dididiknya anaknya nang balima ini menjadi anak-anak soleh, apa kita sudah 500 spesial kan kayak itu aja kali aja pulang 5 kali 5 pulangnya 5 taruh satu madha beda ya. Nabi bahari itu kayak itu, Nabi itu asalnya saurangan dapat wahyu, tetapi dengan kemampuan sidin mendidik itu tadi nah pamulani serumah tangga sidin itu kakawanan sidin dalam tempo 23 tahun lah ada nang lawas beneran 23 tahun. Ulun Minhajul Abidin ini mulai tahun 98. Hitung sampai ini berapa tahun sudah? 98 lawan 2016. 18 tahun kurang sedikit lagi sampai bulan Juni 18 tahun. 5 tahun aja lagi 23 tahun. Kada sukses Nabi. Nabi kita 23 tahun itu nang umrah nang di akhir itu. Haji wada tuh, kada nang umrahnya bang. Haji wada tuh. Itu sudah 100.000. Umat Islam menjadi di saat Nabi meninggal itu sekitar 124.000. Ya ke bahasa kita tuh beisian murid 124.000 dalam tempo 23 tahun manjar berdakwah. Itu belum lagi kan tuh berenak pulang. Tetapi sukses saja dah. Nang sukses nang ini sedikit daripada nang sedikit ini karena ini bertambah. Kayak itu sebenarnya hendak membaiki manusia tuh kayak itu. Biar tunggal dikitan aja pak boleh ujar Nabi pulang lawan Sayyidina Ali la ayyadiyallahu bika rajulan wahidan khairun laka minad dunya wa ma fiha. Ikam saikung aja kan bapak boleh dulu asal baik kena lalunya kawaman didik pulang itu saikung itu lebih baik daripada dunia seisinya. Jadi kita nih kayak itu juga kan seorang sudah kada alim
laki kada alim juga. Anak barang. Aku kayak apa aja anak alim kan sekolah kan ke pesantren. Ya kalah. Supaya kita ada perubahan lah. Jadi walau kayaknya kita mati, anak kita nang ini kayaknya nang jadi sambungan kita. Darah daging kita ini sudah berubah menjadi orang soleh. Nah itu nang waladun solihun, ya Allah. Nah, namun cadang aja sudah tak diulahkan pesantrennya insya Allah tak. Cuma minta dangannya juga bang, lawan Allah Taala nang utamanya tak. Dahar lekas tuntung pesantren. Tahun pertama 3 kelas, tahun kedua 4 kelas lah. 7 sudah. Kada tahu tahun ketiga ini ada nang kakawanan aja bang. Kira-kira bisa mah 6 kelas tahun ini aja. Jurun kada tahu ini kelasnya kada mayu lagi mah. Asal 6 kelas diulahkan ulun nyata lalu berpikir kada anu juga nah. Ulun ngaran SD 6 tahun 6 kelas. Sekalinya tahun pertama aja sudah 3 kelas tak pakai. Tahun kedua 4 kelas sudah 7. Seorang bisian kelas 6. Yaitu anak pula pulang 2 tingkat tuh. 7 kali 7 tuh 14 kelas, 14 lokal atau mayu. Dan mayo duitnya nambah lumayan orang bener soalnya bola bangunan tadi lah 1 miliar jasa banyak 1 miliar itu mah habis 2 miliar 3 miliar sebuah gedung cuma ini bagian bi amwalikum kita bi amwalikum wa anfusikum karena pulang lawan awak pulang. Cuma kayaknya mbah mati kada apa-apa dulu kita uyuh wayah ini tuh cuman nang di harapan kan kayaknya mbah di dalam kubur kalau kita nah sudah di dalam kubur kita ini ujar guru pensiunnya di dalam kubur jangan mengharap pensiun di dunia ini darul amal negeri tempat bekerja tempat beribadat sampai ke mati wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin wayah apa gerang santainya di dalam kubur tuh kada ada kewajiban apa-apa lagi apabila kubur kita sudah menjadi raudhatun min riyadil jannah. Kada perlu apa-apa lagi mengaji, kada perlu lagi sembahyang, kada perlu lagi beribadat apapun, kada perlu lagi. Ayo situ anak beraramian. Hawai tapinya saurangan ya amun kubur kita raudhatun min riyadil jannah seluruh amal ibadah kita itu diulah oleh Allah menjadi kakawanan nang mahibur kita. Jadi kadang nang kasunyian bang saling banyakkan kita beisian kawan nang barataan sayang lawan kita, barataan mahibur lawan kita. Kada keingatan lagi lawan nang di dunia ini rame benar di dalam kubur tak. Sampai nang ditaponi kana orang kam siapa garang? Ulun sambahyang pian bahari. Kam siapa? Ulun puasa pian. Nojana ini kam siapa? Ulun bacaan Quran pian, ulun sedekah pian, ulun salawat pian. Sekalinya kayak itu barataan amal ibadah kita jadi kakawanan nang mahibur kita. Yang cuma wayah ini benar sakulir benar baulah kawan karena kita asap panat muntung bener aja nang kita pikirin padahal itulah kakawanan nang mahibur kita kada ada nang menyakiti lain lawan nang di dunia. Nang di dunia ini banyak benar nang baik di hadapan di belakang macam-macam baik pinanya soalnya ada nang di untingnya mandiri benar ikam ni untung benar memusut-musut ke belakang betuntong tahuriakan lah di wadai 2 aja nasi sabungkus kayak itu tak ada nang di situ kada barataan mana hibur aja gawiannya pakulih amal ibadah kita juga nah itu nang dicari jadi di antara pelajaran kita hari ini adalah kisah Nabi Harun lawan Nabi Musa. Jadi bahanu-hanu lemah, lembut dan itu nang utama. Tetapi tetap harus ada keras. Jadi sebagai contoh misalnya lah ujar Nabi muruh sibyanakum bisalah. Suruh anak-anak kalian sembahyang. Itu bagian daripada cara mendidik. Bahkan itu salah satu nang utama dalam pendidikan supaya kita dilajari mulai lagi halus tuh dilajari bacaan sembahyang. Lajari Fatihah, lajari usalli, lajari doa iftitah. Amunnya kawat tuh kayak itu gawian ibu-ibu di rumah nih lawan anak sambil baca doa-doa macam-macam dilajari. Inya kakanakan itu tasarah kita aja kaset kosong. Tasarah kita mengisi aja direkam napa di otaknya. Jangan lagu-lagu aja. Woyo-woyo disuruh apa? Woyo saimah jamak kolotnya bisa seorang datang di mana ya. Allahumma barik lana maka kaitah dilajari tadi.
Muru sibyanakum bisalah wahum abna'u sab'in. Ketika mulai umur 7 tahun. Artinya sebelum 7 tahun sudah mulai dilajari bacaan-bacaan. 6 tahun jangan sudah hafal bacaan sambahyang. Jadi ketika mulai praktek nang kada boleh lagi tak tinggal tuh umur 7 tahun sudah dihatiakan subuhnya jangan dibirakan melandau lagi. Pokoknya bilanya orang bang maksimal tak kalau perlu mulai ayat 3 rak sudah. Kan kayak itu perhatian dan ibu-ibu ini nang penting bener tah. Hatiakan sambahyang anak. Muru sibyanakum bisalah wahum abna'u sab'in. Wadribuhum 'alaiha. Nah, di sini pulang nih nang bermasalah lawan cara pendidikan di Indonesia nah. Pendidikan di Indonesia ini banyak mengambil bukan dari nabi kita, bukan dari agama Islam. Katuju benar kita meniru orang kafir. Orang kafir itu kada ada kitab sucinya, lalu lawan akal pikiran aja. Nang kadang-kadang akal pikiran tuh berubah-ubah nang jelas kada tentu bujur. Seandainya bujur pun kada sing haja. Kebanyakan salah karena lawan akal bang. Nah, wayah ini kada boleh ada kekerasan di dalam pendidikan. Itu sudah tak salah. Makanya jalan tadi amannya talalu lamah lembut ia nang rusak generasi ini karena kada ada kekerasan. Jadi kekerasan itu memang penting tetapi di saat diperlukan. Ada peraturannya kayak apa caranya tuh pulang. Walaupun banyak juga terjadi kekerasan dalam rumah tangga ya Allah itu salah juga pulang. Jadi amannya kada ada bimbingan agama ia nang luput terus. Talalu lamah luput juga, talalu karas luput juga, anak kakari dipukuli aja salah juga pulang. Cuma karena manihat nangka itu tadi banyak kekerasan lalu dilarang kekerasan sebagai kejahatan, sebagai kriminal, salah juga. Jadi nang bujur kayak apa? Nah, nang bujur itu sudah ada bimbingan Rasulullah, bimbingan di dalam agama, cuma tinggal digali ilmunya ini dipelajari. Jadi sebagai contoh tadi sabuteng, itu memang kita dengan kasih sayang dilajari bacaan-bacaan sambahyang, anak tadi dilajari kisah-kisah, dikisahkan kisah orang-orang saleh, kakak itu kadang sakadar kisah sendirilah, kisah putri duyung apa-apakah tak? Kisah wali-wali Allah dikisahkan, ya Allah kisah nabi-nabi sampai dikisahkan gitu tak? Walaupun kan tetapi tahu juga menangguh, bahkan sangkatnya Raja Jalut orang baik, jangan nakulun menu Raja Daud orang jahatnya lah baca salah, orang Nabi Daud itu nang baiknya kan tapi tahu menangguh juga. Pukul jar Nabi bilainya sampai umur 10 tahun mas meninggal ketahuan kita meninggalkan sambayang. Cuma pukulnya kayak apa itu harus belajar juga kadang sampai tasali kok bulunya. Ada maingat lawan emosi memukulnya kada. Ada peraturannya kayak pegaran nangaran pukul di dalam hadis, pukul di dalam Al-Qur'an darban ghairu mubarrih. Pukulan nang kada memberi bakas napa apa, kada menyakiti. Nah itu pukulan nang kasih sayang cuma bagi orang nang sudah biasa lemah lembut kasih sayang. Tetapi ketika sudah talalu anggaplah talalu keras anaknya tadi melawan benar lalu dipukul walau sedikit pukulannya itu berkesan melawan benar. Tetapi ketika kita salah pendidikan talalu biasa dipukuli pahabisannya taguh kebal. Dipukul, ditampiling, dihangkupakan, ya biasa aja nya menyanu ditatawakannya benar aja. Karena banyak kita salah mendidik juga, bukan kayak itu cara mendidik. Makanya biar ulun dasar pendidikan itu kasih sayang, rahmah ilahiyah. Tetapi bukan berarti keras kada boleh. Nah, keras itu dalam bentuk mendidik juga. Kan bini aja tuh amannya kasih sayang nih kisah lalakian pulang tuh terus kasih sayang lawan bini. Tetapi ketika bininya misalnya kada hakun sambahyang lalu dikarasi ada di dalam Al-Qur'an itu suruh wadribuhun pukul mereka itu cuma dengan pukulan ghairu mubarrih tadi itu akan berkesan lawan bini. Artinya kada kawas semena-mena lawan laki Allah apa laki lebih cinta lawan Allah bini ikam amunnya kada maasi suruhan Allah pukul bilanya kada maasi pisah bilanya kada maasi cerai talak di muntung saurah. Misal tadi kada hakun sambahyang, kada hakun puasa, atau kada hakun menutup aurat. Harus ada wayahnya keras tuh ada. Tanda bahwa kita ini bujur cinta lawan Allah hendak selamat di akhirat. Kan kayak itu amannya nang saraba lama tarus beda. Dayus lah misalnya, dayus itu nang malam nisfu Saban kada diampuni Allah tah. Salah satunya. Walhasil nyaman alim kadang-kadang kayak itu aja tuhnya terlalu banyak kena dikisahkan ilmunya. Ujar Nabi gantung cambuk di rumah ikam. Gantung cambuk di rumah ikam tuh napasan Nabi lawan sahabat kita. Karena dengan adanya cambuk itu jadi adab bagi keluarga, bagi anak-anak engkau. Walaupun kadang gesan mencambuki anak bini kada, cuma ada cambuk tuh. Orang bahari ulun ada salah satu guru ulun tuh. Aku jasidin ku gantung paikat di rumah tuh. Paikat nang
tetangah meter tah tali digantong itu aja ba anda kan belanya tuh lihat itu di taweng anak di abah ambillah ampe di sini anakku nakal katahan itu artinya ba adabnya kada biasa dipukulakan tuh kada pernah dipukulakan cuma dihambatakan ke tawing aja kan ya mencager karena awak ini bebalar takutan itu pendidikan ngaranna itu nabi malah jari sunat di rumah-rumah itu ada paikat gak ada gasan menyakiti bini menyakiti anak adalah gasan menakut-nakuti adaban supaya nyeba adab iilah bilanya anu kada boleh nya belum tahu arti takutan lawan Allah belum mengerti takutan lawan neraka belum mengerti tetapi kayaknya sudah takwa ditanamakan kan cuma ini kayaknya bertentangan lawan pendidikan bahkan wah ini ada ujar peraturan tuh nang napakah berkenaan KD RT kah bilanya abah memukul anak itu anak berhak melaporkan ke polisi dan ada pasalnya boleh ditangkap nang abah sadang kalau itu peraturan dunia nah ketika itu abah lawan anak ujar nabi guru di sakulahan di pondok pesantren itu lebih abdal daripada abah jadi seharusnya pulang tuh bilanya menyerahkan ke pesantren urang bahari ujar guru ulun di pesantren di Jawa ujar sidin urang bahari bila ma'atar anak itu langsung lawan paikat sabuting nah ini anak ulun tolong masukkan sini ini paikatnya bilanya nakal pukul aja itu ada wayahine ulun ada kakawanan kayak itu tah abahnya menyerang anaknya dipukul oleh gurunya tadi belapor lawan abahnya lawan parang datang ke sekolahan ngalih bener kalau nih hendak ma'alimakan manusia nih permasalahannya tuh karena kada mengerti pendidikan Pak. Walaupun memang kekerasan juga sampai biru-biru berpatah-patah salah juga memang itu kejahatan itu kriminal makanya harus mengerti berataan ada tak jauh nyaman alim ada tanya dijelaskan ngalih bener ini nang rincinya kan cuma insyaallah kan betundaan tadi pendidikan nang ilmu mendidik ini nang disuruh nampak nang adibu auladakum itu salah satu dasar penting di dalam pendidikan kan adibu auladakum ujar Nabi ala salasi khisalin ala hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitih wa tilawatil Quran ini terutama ibu-ibu juga ini nih banyak ulun budaya kayak menyuruh bibinian itulah karena memang kayak itu tadi yang paling banyak lawan anak kita mamanya aturan kita nah pas itu ujar Nabi didik nang pertama anak-anak itu supaya cinta lawan Rasulullah ala hubbi nabiyikum jadi mesti kita banyak mengisahkan jadi ulunnya memberi sanggup sabujurannya nang satahunan ini nah kisah Rasulullah nah supaya banyak berisian bahan karena gasan dibekisah lawan anak potongan-potongan nang mana-mana kan bahkan seandainya kan tetapi kau menangkap aku aja aku rencak bila duduk mengantuk tuh nah insyaallah tuh kawanan ada di situ MP3-nya rekamannya tah minta di situ karena buat ke kaset enggak buat ke pengarnya ke HP didengarkan di rumah blah gratis emang hendak memberi sukarila 100.000 kali 50.000 kali sukarilah aja kesan majelis juga tah cuma pada dasarnya ulun kada berjual ulun kada ada hendak mencari duit ini kada ada urusan mencari duit nang dakwah ini kada ada urusan lawan duit cuma orang memberi lawan ipoknya diambil ujar guru kayak itu tuh minta kada orang hendak menjurung lawan dompetnya terima terima kasih gunakan gasan agama kada nang gasan manurut akan nafsu itu penting tadi kisah Nabi itu harus banyak kita mengetahui nang kayak apa Nabi kasih sayang lawan kekanakan dan itu jadinya cintanya bahwa Nabi itu luar biasa sayang Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain itu jaka kayak pengajian gini nah duduk Nabi itu datang cucu berdua dikawai Nabi saikong sabalah Sayyidina Hasan sabalah Sayyidina Husain sambil memadahi sahabat banu bemandak dicium nang sabalah kanan dicium sabalah kiri itu Nabi kayak itu kasih sayang bahkan Nabi pasan adil lah di dalam anak-anak kalian banyak kadang-kadang ada juga nang ini buat rancak dikilik dicium nang ini kada tapi di hari ini itu salah tak itu karena kada tahu ilmu pendidikan tak Nabi sebenarnya senang sudah mending adil mencium aja tuh berdua anak tuh sama dicium keduanya dilihume sama disayangi sama adil makalahan bahannya ada tenang ini kada usah disayangi ini pintar aja sudah nah ini nang asano ini nah itu menimbulkan kena iri dengki di dalam mana itu gara kasaurang juga nang dipada di Nabi adil wa'dilu baina auladikum adillah di antara anak-anak kamu ajar Nabi seorang kada adil napa makanan saikong ini aja nang diperhatiakan benar nang lain kada minta duit ke sini jurong kanang ini carik nang ini aku jangan utuh nete nang disayangi benar
Orang kada adil. Ketika kita sudah salah cara pendidikan kita, maka rasa akan hasilnya tuh ada pernah nyaman kita lawan anak-anak kita. Ujar Sayyidina Ali ini pulang. Ahsinu tarbiyata auladikum. Bagus-bagus mendidik anak kalian. Fa innahum khuliqu li zamanin ghairi zamanikum. Fa innahum khuliqu li zamanin ghairi zamanikum. Bagus-baguslah mendidik anak. Sesungguhnya mereka itu diciptakan untuk satu zaman yang bukan zaman kalian. Jadi balain artinya jangan kita aku bahari dididik abah kayak ini. Ini misal orang dapat pendidikan dari orang tuanya, mamaku bahari abahku mendidik aku kayak ini. Lalu kayak itu jualah aku mendidik anak-anakku. Itu masih salah. Kenapa? Karena seahli apapun kita pendidikan, itu kita harus mendidik itu persiapan kira-kira kayak apa di waktu remajanya, di waktu dewasanya. Itu yang kita persiapkan untuk menghadapi keadaan zamannya. Apabila kita mendidik cara untuk menghadapi zaman kita aja, lain kena kada sanggup punya menghadapi itu. Maka kan nang jelas zaman itu makin lawas makin maju secara zahir, tetapi pulang bahkan makin lawas makin rusak secara batin. Nah ini harus ditingkatkan pendidikan itu lebih baik kita mendidik anak-anak kita daripada sekadar abah mama kita mendidik kita. Kayak itu makalahan. Jadi harus lebih banyak tenaga pikiran yang kita arahkan supaya generasi akan datang lebih baik. Kenapa? Karena zaman yang dihadapinya jauh lebih berat daripada zaman kita. Kayak apa kayaknya kekacauan dunia, pergaulan bebas kayak apa di zaman anak-anak kita, perzinahan kayak apa, narkoba kayak apa, kejahatan kayak apa, dan kayak apa supaya tetap bertahan. Jawabannya kada mungkin kau bertahan kecuali dengan iman dan takwa. Ini yang harus kita banyaki, makanya mulai halus pendidikan diperbaiki. Kita ini yang sudah tua-tua hanya tahu majelis taklim misalnya ada anak kita harus lebih baik daripada kita. Ulun anak ulun pertama, anak ulun kedua itu masuk sekolah TK, masuk sekolah SD. Hanya ulun kirim ke pesantren. Anak nang ketiga itu kelas 5 SD aja sampai. Kelas 4 SD, kelas 5-nya, kelas 6 sudah di pesantren. Anak ulun nang keempat mulai kelas 1 sudah di pesantren. Supaya makin baik gitu, makin lakas pendidikan agamanya, insya Allah makin baik. Ulun marasan ulun saurang TK, SD, sanawiyah, hanyar pesantren. Tadudi kalau ulun tadudi jadi sampat marasane masa puber tuh di sanawiyah. Apalagi bahari zaman masih pemuda juga tah. Sanawiyah tah bisa pindah motor pulang lah. Kawannya masih bisa pindah, seorang sudah bisa pindah motor, asapa ianya tukang. Cuma hasilnya apa? Ya itu pang tadi tahu buang-buang duit, tahu berjalanan, tahu berremen kayak itu pang ulun merasakan dah. Nang hasilnya malah makin berat ketika dapat pendidikan tuh ngalih benar sakit, benar kenapa? Karena seorang patuh bebas. Ulun merasakan juga program pemerintah di Baladul Amin. Itu SMA dibuka. Kang ngalihan banyak kuitannya nang datang ulun hendak benar memasukkan anak tapi orangnya kada hakon atau banyak juga sudah tahu hakon masuk cuma ngalih benar diatur kenapa karena bebas sampai wah ini kada kawan nang anti HP internya sudah tak biasa bang menjadi tanganti ampihannya sok lah kenapa maka kaitannya tadi makin lambat pendidikan makin karas makin ngalih membingkokakan makin bingkok makin sulit membujurakan. Insya Allah mulai tahun 2016-2017 itu Baladul Amin ulun rubah. Jadi ampih SMP SMA sebagaimana 9 tahun yang lalu karena itu memang program dari pemerintah mulai tahun ini diserahkan sepenuhnya kepada yayasan ampih dibantu pemerintah. Ulun rubah insya Allah itu akan seperti pondok pesantren Darul Lughah wad Dakwah. Jadi mulai tahun ini penerimaannya berubah. Kada ada lagi SMP SMA-nya tetap cuma jadi sore bener aja siapa hendak nang mana tamat SD 4 kamariannya SMP nang mana tamat sanawiyah tamat SMP 4 kamariannya aliyah
atau SMA. Cuma tambahan bener aja, nang penting mulai beisukan pendidikannya 10 tahun sampai 6 tahun karena ulun merasakan ini tamat SMP, masuk di situ SMA, ditambahi sedikit pelajaran, belajar parukunan, belajar sifat 23 tahun, keluarnya seakan-akan kada ada bekasnya itu pokoknya ilmu agama 3 tahun. 3 tahun tak tambahan bener aja pulang. Ulun menghendaki 10 tahun itu pelajaran pokok agama. Kenapa cuma 10 tahun? Karena memang Nabi, dakwah Nabi nang bujur-bujur itu sesudah hijrah di Madinah, itu baru damai ketika ada lingkungan Islami itu di Madinah. Itu 10 tahun dakwah Nabi di Madinah itu berhasil. Asal bujur-bujur. Adapun 13 tahun itu di Makkah itu dakwah di tengah orang kafir itu penuh dengan perjuangan berat. Adapun lingkungan Islami bujur-bujur itu Muhajirin dan Ansar itu terjadi sesudah di Madinah. Bebas melajari orang. Ada ini bilang sambunyi-sambunyi sambil buka gano kayak itu yang lelah itu di Makkah itu. Jadi sebenarnya pendidikan yang benar itu cara Nabi itu 10 tahun itu cukup. Pendidikan agama cuma bujur-bujur dikelola tadi harus belajar daripada Rasulullah. Alhamdulillah ulun melihat pondok pesantren Darul Lughah Dakwah itu sudah berhasil lah kayak itu. Walaupun mungkin ada beberapa perkara yang perlu disesuaikan lawan keadaan kita kayak itu. Ya misalnya di situ kada belajar Arab Melayu, di sini kita biasa kitab Arab Melayu belajar kita tambahan disesuaikan lah kayak itu. Jadi insya Allah mulai tahun 2016 ini pengumuman sekaligus nih itu pondok pesantren Al Baladul Amin tadi ulun kan ke Jawa sudah bepandir dan sudah disetujui nah, oleh nang di Darul Lughah Dakwah Bangil artinya siap nang di Kapuh itu jadi pondok putrinya Maniru Darul Lughah Dakwah nang di Baladul Amin Telaga Langsat itu pondok putra Maniru Al Baladul Amin insya Allah kayaknya pimpinannya itu datang bulan Syawal peresmiannya jadi kadang alih lagi pian ke Bangil insya Allah guru-gurunya pun kayaknya julun minta nah bilanya kekurangan kami minta ke Bangil dan siap saja di situ membantu alhamdulillah anak ulun pun di situ juga sudah berdua anak minanto saikong kamanakan berapa ikong nah ini kader-kader nah insya Allah karena julun bulikan kita kader orang menyamani umat Rasulullah ini kadang lagi ke Jawa baungkos ya Allah amun ada di Kapuh di Tanduy nang kualitasnya kurang lebih aja kena tau bahkan insya Allah ulun minta pian kena jadi musyrif tuh pengawasnya ini siap kan kayak itu Habib Segap Baharun Habib Zain Baharun ngarannya nang di situ anak-anak Habib Hasan itu langsung di atasan Sidin itu sebenarnya guru Sidin itu adalah Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki nang sebahagian ulama aja tuh lah sebagian kakawanan lah itu memadahkan bahwa Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki almarhum itu kutub sebelum guru kita. Mbak meninggal itulah ujar ke Allah alam kada tahu minta dahulu meninggal pada guru kita tahun kada lawas kaum tahunya kada dahulu sekitar beberapa bulan gitu ujar sampai sidin menjabat sebagai qutbul aqtab itu sebelum imba itu dipegang oleh guru kita sampai meninggal guru kita wali nanggono itu Habib Muhammad bin Alwi Al-Maliki kemudian di bawahnya itu sekarang diganti oleh majelis sidin diganti oleh Habib Ahmad bin Muhammad bin Alwi Al-Maliki ulun nang pernah bertamu lawan nang anak aja, lawan nang abah ada sampai. Nah salah satu murid sidin tadi ya Habib Zain, Habib Segap Baharun. Insya Allah biasa sudah ke sini biasa pernah sidin datang ke sini Habib Segap itu biasa ke sini hari Minggu juga pengajian Minggu biasa sini paling pian kada ingat. Paling kada ingat. Kada banyak orangnya waktu itu jadinya bilanya bulan mulut banyak nang kada mengaji ngawur sarwan. Kalah pengajiannya model kayak lebih wajib sarwan mulut pada mengaji tah parasa cuma itu tadi tak pendidikan kita nih gabungan jadi ini ya sambil belajar juga kan ulun ini kada nang mengaku sampurna kada cuma ketujuh tuh mempelajari itu nanti sebelum praktek nih belajar dulu ada ilmunya itu ada dan masih ada ulama-ulamanya tuh masih ada kitab-kitabnya masih ada cuma tinggal kita hakun kada betundaan dipelajari kemudian bertundaan diterapkan supaya minimal tadi semakin lawas makin baik kita makin tahu cara pendidikan terutama guru-guru insya Allah karena guru-guru nang saat ini nih misalnya mulai secara zahir masih hejak lelah guru-guru nih nang belajaran mengaji masih hejak lelah hari Minggu nih itu contohnya nih guru-guru ulun wajibakan lah bila bibinian itu mengaji tadarusan lalakian gitu juga jadi alhamdulillah ini Ibu Haji Isna melajari guru-guru berataan wajib bagus bacaan itu contoh sederhana tak
ada jasrani melajari lalakiannya wajib tadarusan dijaga akan belum salah takurakan dan kada perlu basusukan supaya apa supaya barataan bagus bacaan gurunya dola bilanya gurunya bagus kayaknya melajari murid barataan muridnya bagus karena banyak aja orang nang muridnya salah bacaannya nah pemarganya maka luput bacaan gurunya salah melajari. Ada pindahan di lain katanya sudah tinggi bacaannya. Nah kan ini paksa diturunkan kenapa? Karena kada cocok lawan kami bang. Sudah Quran ya sekalinya kan. Ikra jilid 5 aja kada sanggup lagi di tes kami. Nah kenapa? Karena ulun kada nang penting beti tinggian tuh kada nang penting bujur, nang penting bagus. Geus apa hafal Quran udah bacaan luput aja kain aja dulu mah hafal Quran baca aja dulu bagus-bagus. Kakak itu harus tahu kayak itu pendidikan tadi tahapan-tahapannya. Apalagi kita bukan mencari dunia, bukan mencari prestasi supaya dipuji orang, karena kita mencari keridhaan Allah. Kita mencari bujur mengikuti jalan Rasulullah. Itu tenang kita cari akhirat bukan dunia. Jadi walau kada ada prestasi dunia, kada ada dapat piala, kada dapat penghargaan tingkat provinsi, tingkat nasional, kada apa-apa juga. Nang penting Rasulullah senang, Allah Ta'ala cinta. Itu nang kita cari. Cuma insya Allah bilanya bujur tadi tuh Allah Ta'ala menolong itu tadi. Walaupun melewati tangan-tangan penderma ini, nah diantaranya memang Nabi Nengkawa sudah melihat di situ sudah ditandui tadi Pak Jahati Kang Arnah itu sudah mulai begawi itu alat berat sudah begawi itu insya Allah ada pulau dikelilingi sungai. Nah, di situ kayaknya punya ramai karena sudah dirancang atau di utak aja bang lagi rancangan. Situ ada bangunan-bangunan kayaknya nang gasan mewah bangunannya ulun mencita-cita itu bahkan tadi di antara pasan Habib Segap baulah bangunan jasiden jangan alang-alang kayak itu kata-kata sidin jak bahasa kita tuh harus nang hebat bangunannya di dalam hati ulun cuma ulun kada hendak menyauti bang sama lawan pikiran ulun itu minimal ulun bilanya baulah bangunan walau kita sederhana aja ulah karena pengalaman bang ulun contohnya kayak bangunan ini sederhana orang pang membangunakan dah ulun rasa kada puas ya tuh hendak ditingkatakan artinya pondasinya kada tahan asal tahan benaung aja bahagiannya nih hendak dibabak pulang sayang banyak benar biayanya kan jadinya cara bakal nyaman jadinya tah makanya jaulun mulai nang akan datang nih termasuk sudah menyepin melihat di Minhajul Abidin itu nang ada bangunan nang dicor itu sudah lawan nang bangunan lain itu pondasinya itu tahan tingkat 2 tahan tingkat 3 tahan tingkat 4 gitu pondasi barang dahulu jaulun kuat-kuat sehingga kayaknya seandainya kita maju tinggal menaikkan aja lagi. Nah, kayak itu jadi kada tahu kita akan datang contohnya tadi darulullah wa dakwah. Dahulu rata-rata tingkat 1, cuma pondasinya sudah kuat. Wah ini rata-rata tingkat 3, tingkat 4. Ulun hanya datang ke situ tadi itu ada nang tingkat 5, maka masjidnya bari kada tingkat apa kayak kita nih. Soalnya tingkat 5. Tingkat 4 sudah kayak ini kayak ulun majunya berkat itu tadi bilanya kita bujur. Bilanya kita bujur lawan niat hati nih gasan menolong agama Allah memajukan agama Allah janji Allah intan surullah yang surkum Allah kena nang menolong bilanya sudah ditolongi Allah napa idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja manusia itu akan berbondong-bondong karena berataan kita hendak kalau mencari pendidikan terbaik gasan anak kita nang bujur-bujur nang sesuai lawan Rasulullah itu kalau nang kita cari walau kadang-kadang kelihatan bebayaran jatah larang bayarnya karena memang perlu biaya bahkan di dalam Al-Quran tadi wajahidu fisabilillah bi amwalikum walau dahulu tahu ampusikum jadi ada nang terpaksa bebayaran ada tuh ayo kada apa-apa karena walau bebayaran insyaallah ulun kada mencari keuntungan berapa dapat jas pimpinannya anak ulun aja bayar juga takutnya guru-guru nih anak ulun tuh bayar SPP ya kada biasa kada bayar saban bulan bayar SPP juga walau ulun sendiri menjamin untuk guru-guru ulun karena memang napa guru-guru ini kan siapa ada belum kawa menggaji ganal lagi belum kawa lagi nang 15 juta sabulan belum kawa lagi sementara karena kadang-kadang bayaran cantre lawan gaji guru kok kurang lebih amunnya besian anak 2 kayak kamaya apa yang mikirakan membayari SPP jadi ulun untuk guru-gurunya pegawainya gratis kecuali aku seorang aku bayar ini sekadar hendak memadahkan ulun tuh kada mencari keuntungan apa-apa dan ulun kada ada bagajian apa-apa ketua yayasan bacaannya pimpinan pondok kalau bagaji kan nah, ini mudah-mudahan kada anak bapak dah aku ikhlas tuh kada cuma contoh bahwasanya kita ini kada mencari dunia pendidikan kita ini gasan menyenangkan Rasulullah mencari keridhaan Allah itu aja dengan harapan tadi yang kita harap pertolongan dari Allah insyaallah dan kita merasakan sudah
merasakan pertolongan Allah walaupun meliwati tangan-tangan pian, cuma ulun merasakan jauh lebih mudah daripada orang lain mencari dana atau alhamdulillah 1 miliar lebih sudah, tengah 2 miliar mungkin, hampir 2 miliar mungkin sudah. Nang beberapa bulan berjalan nih ada aja kada saikong digarakakan Allah hatinya. Ada kayak nang manjurong, nang kandel, ada nang tipis. Tapi ya kayak itulah tadi tuh alhamdulillah terus saja berjalan. Ujar kakawanan mungkin 4 tahun lebih sudah kita nih kada biasa bemendak tukang begawi. Ulun kada maitung juga bang, terus saja sebenarnya tukang ada aja tuh. Jadi akhirnya pembangunan terus berjalan. Insyaallah kapoh satu saat tuh jadi kota santri, kota santri, tempat pendidikan kan. Walau kayaknya kita sudah mati. Ganal di sini tanahnya luas tadi di belakang situ 10 hektaran itu gesan bangunan-bangunan pendidikan khusus gesan bibinian. Khusus kayaknya gesan bibinian. Jadi di sini karena tempat tujuan orang-orang menyerahkan anak bibiniannya untuk dapat pendidikan Islam insya Allah. Nang kayaknya menjadi ibu-ibu rumah tangga tadi nang sukses kayaknya mendidik anak-anaknya pulang. Bilangnya bagus ibu rumah tangga insya Allah. Anak-anaknya akan menjadi orang baik. Generasinya akan datang kita perbaiki melewati pendidikan. Bukan melewati organisasi aliran keras seperti ISIS. Seperti teroris. Bukan juga pulang hendak mengikuti Rasulullah tetapi dengan cara nang salah seperti Gafatar. Ada kalau Gafatar mendengar lelah. Gafatar itu kita harus kembali ke cara Rasulullah. Sekarang ini karena kita hanya bermula, kita ini berarti mengikuti masa Nabi di Mekah. Nah kayak apa masa Nabi di Mekah? Sambahyang kada perlu. Puasa kada perlu. Bazakat kada perlu, bahaji kada perlu. Masya Allah, siapa syekhnya, murabi, mursyidnya siapa ini? Ahmad Musaddiq kan ngarana. Itu artinya bahapal tadi tuh bahapal lawan akal pikiran, lawan nafsu, nang syaitan mempengaruhi. Padahal kada kayak itu, kada nang bilanya kita bermula hanya mulai berjuang berarti kita umpat. Memangnya kita dapat wahyu harus kagua hira dola, berarti kita harus kagua berangin dola. Qurannya sudah tuntung, al-yauma akmaltu lakum. Paling-paling tadi kita belajar ini sudah kumpulan orang Islam. Kayak apa garang cara Nabi mendidik? Apa yang diajarkan oleh Nabi kepada muhajirin dan ansar? Nah, ada orang yang jauh-jauh datang. Muhajirin ngarannya, ada orang benua, ansar ngarannya. Nah, kayak apa pendidikan ini yang penting kita terapkan? Kadang nang beprai sambahyang. Nah, itu tadi itu salahnya. Jadi jangan umpatan yo namanya pina ada nang gapatar bebawaan, jangan hapon, sasat. Ada nang hendak dengan kekerasan kita bentuk negara Islam, harus kita hancur Indonesia. ISIS sasat juga kata-kata kayak itu. Nabi kada ayo kita rebut Makkah, kada kala. Karena bilnya sudah sampai kesadaran barataan itu Allah nang membukakan insyaallah kesadaran pemerintah kayaknya sadar. Selama ini kita tak mencari kejauhan kemana-mana hendak membaiki negara, ternyata kada bapak boleh. Kada kawa sekian puluh tahun sudah 70 tahun Indonesia merdeka kada kawa memajukan. Kenapa? Karena sebenarnya caranya sudah datang dari Allah, sudah ada dari Rasulullah, kita nang kada hakon mencangangi itu. Coba ambil kayaknya hukum dari Allah, peraturan dari Allah. Atur negara kita, ekonominya, pendidikannya, politiknya dan lain-lain sesuai lawan petunjuk Allah, insyaallah tercapai baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Tetapi kita kada bisa kayak ini amun kada melewati pendidikan, melewati kesadaran, kada orangnya nang sadar. Amunnya sekadar negaranya dirubah kayak apapun tetapi orangnya kada sadar, tetap kejahatan nang terjadi. Sadang kira-kira telah Nabi Musa lawan Nabi Harun, Karas lawan Lamah digabung. Ujar guru daun kastila itu kawam malamahkan nang Karas, yaitu daging hayam kabil hayam tuha tah. Karas itu dijarang buati daun kastila, itu jadi lamah daun kastila atau kastilanya nang anom atau direcak. Daun kastila itu mirip lawan tangan, tetapi fungsinya lain lawan tangan bibinian. Ujar guru tangan bibinian itu mengarasakan nang lamah ujar kaya. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.